Rồi Baba Garia Ker Kathar Kabai Choitro thango boishak phaio sini Baba le aprona phaio tok se tong mele kongkra khorang nok bar kasang siwei jengno naiwani phaio sini Baba le maya gana himba bosoro waisa jeng bai malai phaio don to awei jon to bawei jengno don rawani phaio Joy Baba Garia Morning,